Mae heddi'n garreg filltir nodedig yn y daith a gychwynodd rhyw 2012 pam wnaethon ni'r benderfyniad i allanoli gweithgareddau Ysbrydrec ar draws Cymru. Ac wrth gwrs mae sefydlu'r pencadlys yng Nghaerfyrddin yn rhan greiddiol o hynny. Dwi'n gobeithio fydd heddi yn cychwyn taith lle fydd yna ardrawiad economaidd, ardrawiad ieithyddol a chymdeithasol i'r dyfodol pell. Wel, wedi edrych yn ofnadwy at heddiw. Tan heddiw, o'n i'n cweith yn siŵr beth oedd topping out, ond wy'n deall nawr. Ac wrth gwrs, mae'n bwysig fel rhan o'r broses, a fel na wy'n gweld hwn yn yr adeilad yma nôl, rhai blynyddoedd nôl bellach, yma ar gyfer y pledge yna rhyngthon ni fel cyngor sir a'r brifysgol. Ac o fyna i weld yn dod i ffrwyth ac i ni ar y ffordd nawr i weld y pen draw. Mae hwn yn cynnig i ni. I fi yn gosod Ysbrydrec yn gwmws y lle dyle fe fod ac i ni'n croesawu'r symudiad yna, yr effaith mae'n mynd i gael yn gymdeithasol, i'r iaith, yn economaidd a hefyd fel rhan o'r fargen ddinesig. Mae'n mynd i fod yn broses hir. Mae dal yn broses sydd yn mynd yn ei flaen, ond mae'n broses cynhyrfus sydd yn addo siwr gymaint ar gyfer Sir Gar a'r Rhanbarth.